Sydämlikut tervitykset, armsat valkoisolentit ja tere tulemast taas Valkoise kanalille. Minä olen Kaija-Liisa Reinotto. Ja tänään me räägime sillast. Silt sellest hullusest, mida me praegu väliselt elame, kuni sinna reaalsusesse, millest me kõik tegelikult unistame. Ja see sild koosneb kolmest komponentist. Esimene komponent on õigemini, jah, need on kolm komponenti. Esimesed kaks on sõnad või lause õigemini või sõna. Esimene sõna on ei. Ja see on see koht, kus me peame hakkama õppima, ütlema ei kõigele sellele, mis meiega ei resoneeru, kõigele sellele, mis meid ei tõsta. Kõigele sellele, mis meid ei hoia, kõigele sellele, mis meid ei toeta ja nii edasi. Kõigele sellele, mis meid kahjustab. Eks siis ei on esimene komponent. Teine on selle ei nii-öelda laiendus õppida ütlema kõikidele asjadele, mis iganes väljaspoolt tulevad, kui sa tunned, et see ei ole päris õige. Siis ütled ei, ma ei nõustu. Ma ei nõustu. Ja kolmas on see, need koosnevad sellisest, noh, moodustavad ühe terviku ja see kolmas on see, et tunne ise ennast. Sest kogu selles kompotis, selle ei ja mitte nõustumise kompotis on hästi oluline see, et me oleksime oma väes ja me teaksime, kes me tegelikult oleme. Mis asja me siin maailmas ajame ja ega naljalt ei ole ka Apollo templi sisse pääsu juurde kirjutatud know thyself, see on inglise keeles tunne ise ennast. See on kõikide asjade alus. Sealt tuleb ka usaldus, sealt tuleb mõistmine, sealt tuleb kindlustunne, sealt tuleb kõik need olulised asjad, mis aitavad meil olla oma väes. Sest kui me ise ennast ei tunne, siis me ei tunne ka ära seda, mida meie intuitsioon meile ütleb. Ja isegi kui intuitsioon meile midagi ütleb, siis me ei usalda seda. Et see, need on need kolm kõige tähtsamat asja praegusel hetkel. Ei, ma ei nõustu. Ja see, et ma tunneksin ise ennast üdini õpuni välja. Et sellised sõnumid täna. Kohtumiseni.